Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Thank you, Honorable Chairperson. Over to you. Thank you so much. You're welcome. May you get seated, please. Once again, we welcome you, our stakeholder, Mtani Holdings. Feel free. This is your parliament. These are your honorable members of parliament representing different constituencies. So I'll ask the honorable members in here to introduce themselves, that you should know them. As we go along, I'll ask you, our stakeholder, that you give us guidance. How do you want us to communicate to you? Do you want us to speak in English or you want us to speak in Chichewa? Both. Both. Thank you so much. May I ask honorable members to introduce yourselves from my far right? Thank you. Madam Chairperson, my name is Yona Dadawiza, representing the people of Rumpi West and a member of your joint committee. Through you, Chair and co-chairs, my name is Emile Jintupiri, representing people of Nkatabe South Constituency. Thank you and good morning. Through you, Chair, my name is Catherine Gotani Hara, representing the people of Mzimba Northeast and member of this joint committee. Thank you. Co-chairs, I'm Aisha Mambo Adams, representing the people of Mangoshin Kunguru. Thank you. Co-chairs, I am Francis Kasaira from Sanji Central. Good morning. My name is Kelvin Mpande, representing the great people of Lilongwe Likuni constituency. Thank you. Good morning. I am Chikondi Kampachike Chisale, representing the people of Kasungu Central constituency. Thank you. Through you, Chair, good morning. I am Khadija Leah Chonga, representing the people of Lilongwe City Kampuno constituency, Vice Chair of Natural Resources Committee. Through Chair, my name is Bilal Musa Tambuli, representing Mangochi South constituency, the Deputy Chair of Trade, Industry and Tourism. Through you, Honorable Co-Chair, my name is Anthony Kamoto. I'm the chairperson of Agriculture and Irrigation, and I'm sitting in this committee as a co-chair of this committee. Thank you so much. Secretariat. Through you, Honorable Chairperson and co-chairs and other members, my name is Frederick Amwani, Parliament Secretariat. Good morning, Honorable Co-Chairpersons. My name is Sipiwe Kumwa, Parliament Secretariat. Good morning, Honorable Co-Chairpersons. My name is Joseph Mpango, Parliament Secretariat. Good morning, Honorable Co-Chairpersons. I'm Mary Nkata, Parliament Secretariat. May we also take this opportunity to know the media representing different houses in the building, please. Media, may you please introduce yourselves? It's all Parliament. Do they need to introduce? So it's all right, since it's only Parliament, then Co-Chair, please introduce yourself. My name is Akim Kumwenda, a Member of Parliament from Mzimba West constituency and Chairperson of the Industry, Trade and Tourism Committee of Parliament. Co-chairs, let me take this opportunity to already declare my interest. I know the stakeholder. I have worked with him in other projects before I joined Parliament. So from that angle, I thought I must be bring it to the committee's attention. Thank you.
Thank you so much. And my name is Diaone Henry, a member of parliament for Palombe South constituency and chairperson for natural resources, energy and climate change, co-chairing this joint committee. So once again, I welcome you. Is it Mr. Ntali? Dr. Napoleon Nzombe. We want also to know you. May you please introduce yourself? But also we welcome you, our consultant on Zoom. We welcome you to this joint meeting committee. Thank you. Over to you. As I already said that my name is Napoleon Nzombe. I'm the father and the founder of Ntali Manja Holdings Limited. I've been working for a long time in humanitarian works, donating food to people. So around 2-3 years ago, I started realizing that I think I'm encouraging people to grow less. So that's when I came up with an idea. We wanted to know you first. Thank you. Yes, so we have known you as, should we address you like as Mr. or Doctor? Because I've been told here that you're a doctor, so should we say Doctor or Dr. Napoleon Nzombe? Is that right? Whatever. Thank you. So which one are you comfortable with? Doctor, right? Professor, Doctor. The titles, we don't disown titles, so we will address you by that name. Yeah, whatever you choose. Thank you, Doctor. Thank you. And may we know who is our consultant who is on Zoom? If you can hear me, Mr. Mtengula, if you can hear me, we're not getting you. So our media team is connecting 1 or 2, 3 things. So please, we'll ask you to introduce yourself again. But you word will guide you to do that because we haven't heard you. Can you check your mic? Seems you have muted your mic. Yes, we can hear you. Thank you. Please introduce yourself. You can now introduce yourself. Social impact assessment. Thank you. Thank you so much. Welcome to this joint committee, which has been set by Parliament according to our standing orders to follow up on the issue of the process that Ntali Manja took on the development or setting up a factory on fertilizer plant. So we would want first to hear from the investor himself on what's not in order, Vice Chairperson. Oh, I just raised a hand. I didn't say something went out of order, but I wanted to seek clarity. The co-chair has declared interest that he knows the Dr. Napoleon. He's worked with him. Declaring interest, that's good, and thank you so much for respecting the joint committee. But I wanted to seek a step further, because just declaring, it's not enough. You might have thoughts, prior knowledge, prejudice towards him or the project from your previous engagement.
I want to know if it's in order that you actively participate, co-chairing, contribute, ask questions, or you just excuse yourself and observe. Yes, please. What's not in order? Not really in order, but I would like to bring to your attention that the issue of Napoleon Zombe has attracted a lot of attention, especially to the poor rural masses. Some of them, they don't understand English. Maybe you may guide that maybe in his presentation, as he already said, he can mix local language so that it is cleared, as it is also something dealing with politics. So once he's heard clearly, I think we may clear what is in the minds of the people. Thank you, Chair. And Co-Chair, just to inquire, why is the media not here? We just only have Parliament. This issue is of public interest. Maybe Secretariat can answer on that, but before Secretariat answer on the media issue, may I ask the co-chair to respond on the first question that you asked? Thank you very much, co-chairs. And thank you, VC, for raising your concern. As a matter of clarity, at the level that I worked with him, my conscience is clear that I can equally engage him on this important matter, especially also because it's not on the project in question, and I've not worked with him directly. I was consulted by another partner to support him in another project. I so submit. Thank you, Chair. That makes sense, right? Okay, on the other issue, I think that's where we started from. We asked the investor if he's comfortable with which language is he comfortable with. So he said both. So I'm sure that as we go along, we'll be mixing his explanations, and all that will be a mixture of both. But we'll make sure that you've got a valid point, that we've got people from Urumpi, people from Palombe, from Mulanje, from Cholo, from Mangoshi, that are interested to hear more about this issue. So I think it's in order, it's all right that we speak more of our mother language. So I think that is in order. So I'm leaving up the floor. On issue of the media, Secretariat says they invited all the media houses. They sent communication. So if we don't have other media houses here, I think it's something that's out of our control, or maybe we can ask our media lead to reach out to follow up with the other media houses. So Parliament media, would you please follow up on the other media houses so that they join us as we proceed? Thank you so much. The floor is yours, Doctor. We want to hear the processes and everything else you feel that the committee should hear. And we... Oh, okay. So before you come in, the Secretariat should administer an oath so that whatever we discuss or you share with us should be guided by the oath that you are taking. Thank you so much. Secretariat, please. I, Napoleon Zombe, do solemnly swear by the Almighty God, by the Almighty God, that the evidence I shall give that the evidence I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So help me God. So help me God.
We'll also ask Secretariat to guide our consultant into taking the oath. Mr. Robert, can you hear me? Yes. Do you solemnly swear by the Almighty God that the evidence that you shall give before the joint committee shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth, and God should help you? Yes, I swear, and may God help me. Thank you very much. Thank you. I think we're good to go now. Adokotala Zombe tikupempheni kuti muthe kutifotokozera ndandanda wa mmene munayambira pa nkhani yokhazikitsa factory ya fertilizer, mutiuza kuti ndipo mothandizidwa ndi consultant mutifotokozera ndondomeko zonse zomwe munatsatira kuti komiti imve komanso tione kuti ifeyo ngati komiti tikuthandizeni motani. Ndiye tikupasani nthawi kuti muyankhule. Tasankha kusankha Chichewa amene tanenera moja chifukwa chonena kuti nkhani ikukhuza Malawi komanso alimi athu a Malawi muno, ndiye tiyankhula kwambiri Chichewa kuti wina aliyense athe kutsatira. Nthawi yanu Dr. Zombe kuti mutifotokozere. Zikomo. Through you, Honorable Chair, ntchito imene nenakhani igwira kwa zaka zambiri inali yothandiza wanthu ndi zakudya imene mpaka lero tingadathandiza, koma nitaonetsetsa ndiye maona kuti pamene pasituthandiza kweza chuma cha dziko lino ni kwabwino titalimbikitsa wanthu kuti bazilima, chifukwa chuma cha dziko lathu is agro-based. Ndiye sanonga tulimi urati waenda bwino ndoti dziko lino chuma singavute, ma exports sangavute, komanso ma business ya anthu akhozuyenda chifukwa kuti anthu ali ndalama m'matumba mwawo. So chifukwa chimenechi ndiye ndaona kuti nanga chimene chili backbone ya ulimi ni chani, ndiye ndapeza kuti ni fertilizer. Ndiye ndaona kuti fertilizer yo tikamodetsa kunja amapeza kuti alibwera February koma mbewu zitafula kale. Ndiye ngakhale fertilizer ya mabwera chifukwa salibwera pa nthawi yake ndoti zikupangisa kuti ulimi ugwe. So chifukwa chimenechi chifukwa ndaona kuti nithandizire peza yankho la vuto limeneli koposa nipeze mwayi wotsegula factory imene tingamachite fertilizer mdziko muno thandizira ulimi kuti upite patsogolo. Ndiye pa chifukwa chimenechi nidamba uita consult Matex International Consulting Company. Ndiye nitaichita consult pamene padakakhala madate ya February 2025, ndipo nitachita point adayamba kugwira ntchito ndi kutumikira pa 24 March pamene adapereka briefing yawo kumepa, ndipo pa 26 mepa idapereka kuti terms of reference, ndipo pa 20 June draft ya environmental social impact assessment idaperekedwa kumepa, ndipo wadaita review pa 9 July 2025. MEPA idachita review no discharge fees za 10 million kwacha zimene zidaperekedwa kumeneko chaka chino May, ndipo zidaperekedwa zimenezo ndoti Matengule vakhala natsatira mpano pezeka kuti zinthu zija zingopita bentantha. So pa chifukwa chimenecho mpamene tidaona kuti zinthu zizativuta nkhupira boma lathu sililede kuti likhozulenga chinthu chimenechi kuti chizipita patsogolo.
chifukwa ntchito yange idali yochepa yoti tione kodi solution yanji imene tingaipeze imene kuzithandiza miyoyo ya anthu kumidzi kuti miyoyo yawo isinthe. Ndetse pano papeza kuti ngati iwe ubwera maganizo oti peze yankho ndetse anu kukhala ngati ndiwe wolakwitsa. So pachifukwa chimenechi chifukwa kenata nesa nkwabwino ione mmene dziko lifunira ife tingotsatira momwemo. Mwamaliza? Tamaliza. Zikomo kwambiri. Mwina tisanabwereko ndisanawafunse consultant athu kuti abwerepo ndingobwerenzanso kuti mwina ma-members akhale sure chimene mwayankhula. Mwanena kuti kuyambira February chaka cha 2025 munapanga consult Amatex kuti akuthandizeni pa ntchito imeneyi. Mu March momwemo anakupangirani ma terms of reference, and mu June 2025 inapangikako draft ya Asia. Komanso mu July 2025 yomweyo anakuchajani amepa kuti mulipire 10 million, ndipo kuchokera July 2025 mwalipira May 2026 ndalama imene anakuchajani. Si choncho? March. Sorry. Co-chair, papange on my. Sorry. You chair. Ndami mene di idaberegedwa monga mene mafotokozeramu andi nkubirira ifo yori sina bulinte komabe madetails yose mwatsatane alipo monga mene ntchito idaendera. Zikomo kwambiri. Tikuyitaneni Mr. Robert Matengula kuti mutifotokozerenso inuyo ngati kadaulo pa nkhani ya malipoti amenewa zachilengedwe komanso miyoyo ya anthu pa kukhazikitsa kwa mafakitali, kuti munasatira ndondomeko ziti kuyambira pamene investor anakupangani approach kufika lero, kuti timve kuti ndondomeko zake zikuyenda motani. Nde tikukupasani inuyo bwaloli kuti mutha kufotokozera komiti kuti zakhala zikuyenda motani. Zikomo, over to you. Zikomo Madam Chairperson, komanso co-chair. Ndizoonadi kuti mwezi wa February 2025 Antalimanja Holdings motsogoleredwa ti Dr. Napoleon Nzombe anatipanga so contact. Ndunena kuti anatipanga so contact funa kuti ntchito imeneyi sikuti ndiyo yamba kwagwirira Antalimanja Holdings imene inokhala number 5. Pa ntchito zingapo zimene agwirira factory imene kwa Asante, damu la Somba limene kwa Njemera, komanso machine opanga nzimbe ku Kotakota ndi ampungaso Kotakota. Zinde ntchito imeneyi inali ya number 5 chifukwa anati tana kuti tathandize. Mwa ntchito zonse zidachulazo zinaenda bwinobwino kumepako. Koma makamaka imene ili eroyi tukambira na eroyi atandifikira mu February 2025 tinafotokozera kuti ndondomeko yake ndiyo mweyicha timene atilembe project brief imene ipite ku Malawi Environment Protection Authority. Ikatumizira kumeneko iwo amayang'ana kuona kuti mufuna panga chiyani malingana ndi malamulo a Environment Management Act mwene opanga ukaununi wa mtundu wanji. Ndiye tiyatumiza pa mu March pa 24 amepa anatiyankha mosapita wiki kutipatsa ma terms of reference. Kuntchito imeneyi pafunika kuti mupange pano environmental and social impact assessment kama kuti Asia malingana ndi mmene factory ikhalire. Ndiye mwezi wa April ndi May ndi mmene ifeyo tinapanga mobilize timu yathu molingana ndi timu imene kuti tiyike pa kupanga kaununi ameneyi.
ndipo mu Juni ndi mmene tinatumiza ripoti yoyamba chifukwa ma terms of reference amanena kuti mukalemba ripoti yoyamba ya draft imayenera muitumize kuti ku secretariat ya MEPA aione mwawoyambirira kuti kodi ikupanga align kapena ikulumikizana bwinobwino ndi zofunikira zimene anapereka yo ma terms of reference ndi imakhala yoti amaipanga review internally. Ndiye pa 5 July tinalandira makometsa amenewo amene tikuwatcha kuti preliminary amene ndi tsopano amakhanga kuti afuna angoona kuti kodi quality assurance ili motani report iyo. Titalandira office kwathu tidayamba kuwapira ndi kuwapanga address kapena kuti kulembalemba zimafuna kulembazo kuti report iyo ikhale molumikizana ndi mmene AMEPA amafunira. Ndiye report iyo tinailemba patafika pa 9 July tinapemphanso AMEPA kuti atipatse invoice yokhudzana ndi kuti akaone tsopano akapange review report iyo chifukwa malinga ndi malamulo pali gazetted ndithu malamulo na kuti project ikhale kuli motere malipira mtengo wake so motere ndiye mtengo wake una 10 million. AMEPA anatipatsa invoice imeneyo ndiye malinga ndi contract yathu ife Amatex ndi Mtalimanja Holdings Mtalimanja amene kuti alipire ndalama imeneyo kuMEPA kuti ndondomeko izipitirira. Ndiye report iyo tinayimaliza ife mwezi umene wa July komano timadika kuti Mtalimanja apange akalipira ndalamayo akalipira timatenga receipt yalipiridwa ija timapanga attach ku report ija kuti kapita sono for technical review ikhale kuti ndalama yalipiridwa. Ndipo monga afotokozera bwanawo March 19 ndi pamene adakalipira ndalamayo ndipo titalipira ndalamayo ife tinayitenga report tsiku losachira pa 20 March. May I interrupt you, please? We've got a point of order. Yes. Thank you very much, Chair. I wanted to request that when he's mentioning months, he should also mention year, because we are getting confused. Which March, which year? You told us July, 5 July, 9 July, now March. So for us to follow up clearly, maybe if he can be mentioning the year as well. Thank you, Chair. Thank you so much. I hope mwamva bwinobwino menanene. Yes, through chairs komo olemekezeka. Ndingonaso kuti ndatumiza statement yolembedwa ndiye mwina pakakhaso zina mwina mukhuzopanga lifa ku statement imene ndatumiza yolembedwa malinga ndi process nakhalira. Ndiye mwina kungochita kuti pesa madate walongosoke tinene motere kuti February 2025 tumana atipanga contact ife Mtalimanja Holdings split amechita imeneyi. Ndipo pa 24 March 2025 pamene tinatumiza brief ku MEPA. Ndipo pa 26 March 2025 pamene AMEPA anatipasa ma terms of reference okuya ntchitoyo kuti yambepo. Atatipasa ma terms of reference pamene tinayamba ntchitoyo ndithu kupanga kaununa ameneyo. Ndiye kuchokera April ndi May 2025 nakati tsopano kuyika timu yathu imodzi kupita kumaloko ukapanga ma study or ma investigations osiyana kudzanitsa chilengedwe zakudza bwanji anthu kutenga information imene ili pa maloko kuti zachilengedwe palipo zili motani anthu ali motani komanso kukambisana nawo anthu osiyana mpaka na kulowa district council kumene. Ndiye tinakhala tumiyezi imene wa April ndi May 2025 tikulemba kapena kuti kupanga no amene mpaka na kukalemba draft yoyambirira. Ndipo mu June 2025 ndamene tinapanga submit report yoyambirira kwenikweni imene imapita for preliminary technical review kuti ayione kuti ikuchita align ndi ma terms of reference yo. Ndipo pa 5 July pamene tinalandira ndithu ma comments 5 July 2025 ma comments oyambirira okutsala ochokera ku preliminary review imeneyi. Tinayamba kuwaona ndipo pa 9 July tinafunsa pa 9 July 2025 tinafunsa AMEPA kuti atipatse tsopano invoice yoti yokhudzana ndi kuti akamapanga review imene kulipiridwa.
ndiye invoice United million monga fukozeramo ndipo invoice yo malinga ndi contract yathu ndi bwana Nzombe kontra Talimanja Holdings tinatumizira kuti akalipira ndikuti ife ali pa Sekoli City lo ndi timapanga atache kulipoti kuja kuti tipange submit formally for technical review. Ndikuti zimenezo zichitika mu July 2025 ndiye tinakhabe tikudikira kuchokera July iyo mpaka na March 2026 pamene pa 19 March 2026 bwana anakalipira kama Ntalimanja anakalipira fizio kuti patsa ife kutenga City lo nkupanga attach report nakapanga submit siku losatira limene ali pa 20 March 2026 ndipo chapanga submit report yo pa 20 March 2026 pa 22 May 2026 tinanja pano tinamba kuti anakumana advisory committee on environmental and social compliance and enforcement atakumana ife tinanja ndithu pa 1 June feedback kapita kuti official outcome letter ndi ma comments ndi observations committee imeneyo ndipo ife monga machito athu akwira ma comments o kwapanga address kwanga revise kwanga ndithu ndondomeko mafuna tipangiremo ndiye pa 17 June 2026 tinapanga tsopano submit revised report kwanga tsopano address ma comments kwanga aja ndipo inapangidwa submit pa 17 June yo kumene pa report icha revised report. Pa 26 June 2026 tingoti muna mawiki awiri apitawa komiti jaso inakumanaso ndi tinapota report jaso anayikambirana ndipo anayiona kuti anaokhutira nayo report iyo zimene zinaperekedwaso zimene zinalembedwaso ndi kuti ma comments amene anaperekawo tinapanga address ndipo katayo yokamba zimenezo tinayileta pa 3 July 2026 ndiye kuchokera pa tsiku etandra kata imene ifaso muna ma comments ena ngoti mnatonjezere apo ndi apo sinapite ku board tikwakwira ndipo atipasa mpaka na pa 24 July kuti timalizitse titumize tipeze pasafika pa 24 July ndiye mwasayansa wake nkhani na kuti panopa ikupanga kumaliza report kuti ipite ku board malinga ndi kata imene tinandira imene itakumana committee pa 3 July 2026 atakambirana kuti report ayipanga recommend for board approval. So mwina chairpersons ndi mamemba osalemekezeka because kuti pakali pano ndi pamene tilili kuti ife tikugwira ntchito yathu timalizitse maso tatumizira aku board kapena kuti akumepa ikuti zikapita ku board pa meeting imene pa 24 wiki amawali lachisanuli ndesa kuti ikuzosiya kumene pakali pano chairperson zikomo. Zikomo kwambiri chifukwa cha ndondomeko yabwino imene mwati yalira takutsatirani bwino kuti kuyambira April kufika May wa 2025 mumakhazikisa ndondomeko achatemati matiwarazi kuti mugwira ntchito motani komanso mu June 2025 munalemba draft report yanu yoyambirira ya kaununi wa chilengedwe komanso miyo ya anthu pa kukhazikitsa kwa kampani imeneyi komanso July 5 2025 munapereka zikalata ku MEPA ku bungwe la MEPA pa 9 July 2025 MEPA anakupasani invoice ya 10 million yoti mubereke monga mene zimakhalira ndondomeko yake mu July 2025 kufika ku March 2026 ndiye kuti munali mukudikirira kuti mulipire ndalama imeneyi imene anakuchajani MEPA komanso March 2026 munalipira ndalama imeneyi ku MEPA pa 20 March 2026 mutalipira MEPA munaperekanso zikalata zanu ku MEPA zosindikizira kuti mwalemba zonse zimene zimafunika komanso mwalipira ndalama. May 2026 body inakumana ndipo inakupasani feedback yoti mutsatire. June munalandira kalata kuchokera ku committee imeneyi
Juni yemweyo pa 17 chaka chinocho cha 2026 munabwerenzanso kuonjezera zimene anakuwuzani kuti muonjezere mu ripoti imene munawonjezera ndipo munabwenzeranso ku bungwe la MEPA pa 26 June. Ripoti yomwe munabwerenza imene munayikamo zina ndi zina zimene zinali zosowekera munayiperekanso imene inakakhaliridwa pansi ndi anzathu a MEPA pa 3 July. MEPA yakulemberaninso ni kalata pa chiganizo chimene apanga board imene inakumana ndi choncho ete. Ndondomeko ndi momwemo kungoti kuti tisaine kuti board kupeza board sinakumane koma committee ya access ndi ya technical unatene John for board sinakumane. Chabwino. Ndiye kuti panopa nkhani ili m'manja mwa inuyo ngati consultant kuti akuwuzani zoti muchite ndi mukugwiragwira kaye si choncho. So monga tanamuona kuti ingoti wiki yatha ndimati patsa feedback yo siku zoti yomalizira fana kumanaso ndiye pali mfundo zingapo zimafuna tizunikireso kuti kamapita ku board kuti tazunikira ndiye atipasa mpaka namba 24 kuti 24 July kuti katita apanga address nkhani zimenezo report yezipita ma iwo ngati technical aipanga recommend for approval report yo board akaipanga approve. Zikomo kwambiri. Ndilola mamemba a committee kuti afunseko mafunso ndi kuti mafunso amene akhale akufunsa azifunsa a investor athu a developer komanso ino a consultant ndiye kuti mafunso amene ali opita kwa Dr. Ntalimanja Dr. Dzombe azikhala kuti mamembers mukamafunsa mu auza ndithu kuti funso lindilawo ndipo funso lopita kwa consultant muziteronso kuwadziwisa kuti ndi funso lawo. Ndikuloleni mamembers nditenga mafunso angapo ndi cholinga choti tithe kukwanisa memba wina lese kuyankhula. Mwina secretariat mutithandizeko kuti Dr. Dzombe akhale mpolemba kuti akhuzo malemba mafunso amene akufunsidwa kuti asayiwale. Nditenga mafunso 5 oyambirira nditenga ku Mangochi South kenako Kasungu Central Nsanje Central paja Mangochi Mkungulu satili Kungulu Mkungulu then right honorable there ndiye kuti mwina tikhoza kungomaliziratu Rumpi then Mwanza in that order please. Tiyambira ukuko mukhozo yamba kufunsa mafunso zikomo. Thank you, Chair. Through you, my question is going to the consultant himself. As to the last point, funso lomalizira limene a consultant athu ayankhula kuna kuti anauzidwa kuti akawunikire zinthu ziwiri zitatu mfundo zomwe atakawunikire. Can we please have those mfundo anauzidwazo kuti ndizitizo zimene mukuyenera kuti mukawunikirezo amene mukakonze as a committee? Can we please get that information from you, the consultant, so that we know kuti ndizitizo zimene munauzidwazo kuti pofika ku last phase imene mukuthamangisana nayo kodi zimene akuti mukapangezo ndizichani? Can we have please that? Thank you. Through you, co-chairs, funso langaso likupita kwa consultant likhala likuyambira pamene achimwene anga kumangoja asiyira kunena kuti mukufotokoza kwanu ndikhulupirira mwina mathamangisana ndi nthawi koma nthawi yapangidwa kuti Amalawi amvetsetse nkhani ndiye tisafulumire kwambiri. Mmene munanena kuti panali ma issues kuyambira mu June zimene anakuwuzani kuti mukakonze ndiye munanena kuti munakakonza kameneko kanali koyamba kukupasani ma observations and recommendations. Mwazabwerezaso kuti atakupatsani zimenezo zinazatulukiraso kachiwiri kunenaso kuti
mukakonzenso zina, koma munanena ndithu mobwereza kangapo konse mmene ndimamvetsera kunena kuti amanena kuti palibe vuto muthu opitirira pa technical report pamenepo, koma timafuna kuti Amalawi atadziwa kunena kuti kodi mavuto amene munkakonza oyamba anali chani ndiye munawapanga address motani, mavuto achiwiri anali chani ndipo munawapanga address motani. Pano pamene mwapereka mukuyembekezera kupereka draft yomalizira, mavuto amene mapanga address mmene monso ndi chani. Ndimafunanso mungotitsimikizira kapena kuti confirmation, mwanena kuti mwalandira kalata ya ma outcome kapena yokuuzani zinthu zoti mukonze pasanafike pa July 24 pamene pakakhale board, koma kalatayo mmene ndimawerenga apa yalemba kuti today, then mafuna kuti mungopanga confirm kuti mukati mwalandira today, does it mean mwalandira lero ndi pa 15 kapena mwalandira dzulo pa 14, komanso mwanena kuti kalatayo it's dated 3 July. Fukati mafuna tingoona kuti tithe kudziwa kuti kodi nthawi imene mwalandira kalata kuchoka lero kufika pa 24 July imene board ikakumana ndi nthawi yokwanira. Zikomo kwambiri chair. Zikomo Sanje Central. Zikomo co-chairs, maso Dr. Zombe. Nimafuna ningonjezera funso mene afusa anzanga kwa consultant. Nimafuna ndidziwe kuti pa ma issues amene ankapangidwa rezi ndi amepa, pali issue iliyonse imene mwina inuyo mukuiona kuti inali extraordinary ngati consultant, because mwakhala mugwira nawo ntchito amepawa ma project ena akale akumbuyo amaenda I think muno bwino, kuma for this project pa ma issues imene amepa kupanga rezi, pali china chake chimene mukuchiona kuti nchodabwisa kapena akupanga ngati zimene amapangira nthawi zonse. Funso langa lachiwiri kupita kwa Dr. Zombe, kuyambira pa nthawi imene anapereka invoice amepa, I think mnali mu July, pa 9 July, mnakalipira mu March, papita pafupifupi mezi 8 kapena 9. Nimafuna ndidziwe kuti muna panali china chake chimene chimakupangisani kuti mukukayikira ukalipira. Sorry for interruption, Honorable. Mwina po fotokoza pamenepo mutasindika chifukwa zaka ziwiri zosiyana, ndi mukamawafunsanso paoneke kunena kuti gapu yomwe yadusapo ndi pafupifupi ni mezi 9, ndi mwina mutatsindika muzitchula ndi dzaka mukamafunsa mafunso. Ayi, ndayamika chair. Manena kuti invoice amepa anapereka mu July 2025, kuma atuza kuti anakalipira March 2026, ndikuti panapita nthawi ndithu. Nali ndi chidwi kuti dziwe kuti kodi mwina ngati investor panali china chake chimene amachiona kuti sakusangalala nacho kuti imeji ndi chani, kuti mwina chinthucho chikukhuzanso anthu ambiri amene ali ndi chidwi chofuna kupanga invest. Mwina mutati masula zitithandizira kuti kodi ngati nyumba mwina tingapange recommend zotani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair. Mafunso anga ena afunsidwa kale, ndi ndingonjezera limene sinafunsidwe ndipo likupita kwa Dr. Athu. Kuyambira pamene mwalipira ndalama imene munafunsidwa kuti mulipire 10 million kufikira tsiku la lero, ikuoneka kuti ndi nthawi yochepa, komano mukufotokoza kwa a consultant zikuoneka kuti ntchito ikugwirika ili nkati ndi tusida ime, komano mukufotokoza kwa Dr. Athu anena kuti panopo agwa mphwayi, agwa ulesi kuti ntchitoyi basi yakanika. Inetu pamene pandikuona ngati pali nkhani, ndiye ndikufuna ndidziwa kuti chimene chapangisa Dr. wathu kugwa mphwayi, kugwa ulesi kuti ntchito yakanika ndi chani, pomwe a consultant akuti ntchito ili nkati ndipo ikuyenda. Zikomo kwambiri chair. Zikomo kwambiri chair.
Ineso mafunso ena amene ndimati ndifunse afunsidwa kale koma mwina so kungonjeza ndimafuna ndifunse kuti kodi apart from nkhani ya Asia imene ili report ya ku environment paliso pena pake pamene niyo mukumaona kuti pali malodi block ena amene akukukanikitsani kuti project ingapite fuka patukamba za Asia koma ndikudziwa kuti pali ma stakeholders ambirimbiri amene ali involved kuti inu muthe kuyamba business imene yopanga fertilizer. Ndimafuna ndidziwa kuti paliso pena pake pamene mukumaona ngati pakukola kolani apart from nkhani ya Asia komanso Asia yo akapanga submit pa 24 and hopefully body itakumana at whatever date imene apereke ndikuhopera kuti if we are positive kuti mwina apanga approve kodi nde kuti factory chaka chinocho mungathe kupanga be produce fertilizer fuka ambiri chimene akudikira ndumva kuti kodi ngati itapezeka kuti zavomerezeka zatheka kodi nde kuti for this coming year mungathe kupanga be produce kapena nde kuti zakukanikitsaniso kuti chaka chino simungathe kupanga produce fertilizer komanso consultant mene mumapanga consult obviously nkhani ya Asia inyo being an expert mumadzono kuti it's a requirement pa ma project akulu ngati amenewa ndipo munali mutaona time span kunena kuti tizapezeka kuti apapa takwanitsa ntchito yathu tufuna kuti ma steps watatenge motere. I know that's why munapanga mwansanga koma no gap yomweyo imene anafunsanso anzanga kuti kodi between July ndi March simunaone ngati gap imene jaso ndi contributory factor yonena kuti mwina kukhanga tikupanga delay process imene mmafuna kuti ichitike ziko. I already recognized the two honorable members, but let the consultant and our investor at Yankego Mafonso, Amena Fonsidwa, then we'll come back for the last questions. A consultant Mafonsidwa Mafonso, komanso Dr. Atwa pa Mafonsidwa Mafonso, nde mwina tiyambe ndino a consultant muyanke Mafonso amene Mafonsidwa, nde titsirizire ndi investor atu. Ziko. Ziko, Madam Chair and the co-chair, but the honorable members as well. Tinaanza ndi tuma comments osiyana. Ma comments amenewa ama utsa mbali zosiyana, mbali za chilengedwe, kodi mukazayika fertilizer yo, mukazayika fertilizer yo ma waste atizaenda bwanje chifukwa fertilizer pamakhaso ma waste amene amapangidwa generate from process imeneyo ndipo anthu timafunsa ambiri okhudzana nkhani ya waste management. Uchitaso kuti nangasi mbali imeneyo pali chilengedwe yosiyana kuza doti mitsinje makamaka mtsinje umodzi wakang'ono muli pafupi komanso nanga mpweya umene chifukwa zakhaso mwina mukamanga fertilizer kumakhoza matukaso mpweya wina kuchokera mu process imeneyi. Ndiye nditu nkhani yokuza ndi waste management inayi ndi chidwi kwambiri ndi anthu amene apanga report imeneyi so adafuna kuti tionetsetse kuti tayipanga address mokwanira bwino nkhani ya waste management inayo yamba. Nkhani yachiwiri inali yokuza ndi anthu amene ali mbali imene kuti mwapanga konzati magulu osiyana chifukwa mbali imodzi ya Asia process ndi public consultation ndiye adafuna kuti tonse kuti anthu amene ali mbali imene amene angakhudzidwe ndi factory imeneyi akhale kuti apanga consult mokwanira bwino ndipo fundo zawo kapena kumavuto awo kapena kuti nkhawa zawo zimanga zipange raise tazipanga consider mulipoti azipanga address mulipoti imenemo. Nkhani ina imene inazatulukaso ndiyo khudzana ndi kodi mati akazichokera kuti fertilizer ayo ndi zimenezo zinazipanga address ndithu mulipoti. Ma comments fota makha member osiyana ndipo ndithu ndingapange group ndithu kuti waste management material sourcing consultations anali tumene mwanepo ndithu ambiri oti koma onsewo tinapanga address. Ndiye itabwera outcome yadzanazanali chifukwa kuti pali ma issues mwina amene ali ngati extraordinary
koma mwina ifoti olemekezeka mwina ananza kufusa kuti oli mungati guide ma comments ngati alipo ndi kuti akabwera nzathu mwina akumepa na osinthaye kafika ata mwina kuzopereka fuso kuzoperekaso tikuzotumizaso outcome letters plus ma comments osema mapange nanuso mukhozo baonikira koma panalena mana extraordinary mwina not necessarily extraordinary from what mwina zimeta kati kupanga mbuyo mfano in the project mwina kwa ife ngati matex ya number 4 yokuza ndi fertilizer imedi kati kupanga factory number 4 imedi kupanga ina pano paso inkati ina tapangako chakumachinga uku so sikuti nzachendo kweni kupana ina cha extraordinary kweni from ma comments koma mwina imene nkhani imene ndi apasire bwana fantao imekhangani kumabwera ndokuza ndi malo inde ndi anu koma bwanji simupeza title deed ndiye mwina bwana anaura ine ndipanga title deed kupeza natangwana kaende zina zimene kupanga pano ndi tensa machine ndipange zimenezo so anaoneza kuti nkhani ya title deed apa koma ndi comment imeneyo so yabwerabe mu comment onjezera amene apanowa so mwina tikhala nawo pasi bwana kuti tione kuti khoza uyipanza bwanji koma ndi mwene ndiona kukhanga ndikuona ngati yabwera mwakawiri ndiye khayo koma enawo ndi anyuwani koma ndoti sikuti ndoti angati futi wapanga address komafika pa 24 so nthawi mwene yakwanira nthawi ndiyo kwanira yoti ma comments amene abwerawo because wapanga namos munaso ndi ntchito atsiku limodzi because waipanga ntchito setsiku limodzi kupatula komwena nkhani kukuza ndi title deed 40 yosili m'manja mwathu ndiyofunika anu ake amtali manja kuti anene kuti tipangane bwanji fa amene awapanga review afuna nthu title deed ya malo ikhalepo kuchita kuti mwina mabokoso pamwe pano nkhani ya malo kuti kuzokhala motani ndiye mulinga ndi malamulo kuza ndi malo ndiye mwina nkhani imene ndiyoti aina kuti ingatijamise kupang'ono manupa kuti popeza bwanawo tikambiyana kufotokozerana mwina ikhuzaso kuiona kuti tiunikire motani kuti tipereke uthenga wanji kuti title deed yo aipanga process ndopangidwa akwaya kapatsidwa nthawi kuti patsikula kuti mutatipangira mwina chikuzokhala mwina chimene chikozwalibisa mtima apanga review kuti yayi title deed ya malo tizaipanga process olemezena anafusa kuti nkhani ya ma timelines kuchokera July chaka chatha kufika March chaka chino 2026 kuti mwina yayo inapanga so mwina affect magidwa anu antchito kuna report osati kwenikweni ifuna kuti ife amene mati July 2025 no report itayimaliza ndipo ma preliminary comments tapanga address tililede kuti ipange submit koma kuti popeza kuti singapange submit opanda kuti yakalipiridwa then chokidangu kaso jenka kudikira kuti ikalipiridwa ndekena ife titenge tizipitirira koma kuti process yathu makumefinga tolemba report kapena kwanga kaone kunati kuza nthawi imeneyi ayi sinatikuza kuti kwefe nthawi mati July ino titamaliza kale ndiye ntchito imeneyi ndikupa kuti mafunso amene anabwera okuza ndine Madam Chair ndi 4 amenewo awiri okuza ndi ma comments ma issues yo ena okuza kuti ena anayo extraordinary kapena ndi nkhani ya ma timelines ndi mwina amenepo mwina ngati pali sinankha because kumbuzilwaso zikomo Doctor through your chair. musana yankhe doctor akundikumbutsa apa kuti panali funso lina limene simunafotokoze kuti mwanena kuti you received today kodi today ndo alero today yo akhale chifukwa mina statement yanga ndairumiza around midnight secretariat today atanthauze dzulo pa 14 fameda ndira makometsa amene official zikomo so mwina pamenepo tipange note kuti because panga correct today yo mwanga nditumiza dzulo kuma nditumiza lero chamma past 12 mama walero zikomo chair mwina asana yankheko doctor mukunena kuti ma comments a mu report yanu akutumizirani dzulo sichoncho ife tandira official katayo dzulo koma katayo popeza kuna za ma office nayambira pa 3 July koma mwina kuti osaine amene akusaina ndi mwina itifike ife tailandira dzulo pa 14 munayipereka paja pachani date
pa 17 June. Pa 17 June ndiye mwalandira dzulo. Mm. Lero mukubwera Mm. kuno. Zikomo kwambiri. Dr. mukhoza ku Sorry, Doc, I think mukupanga responde kuti tisapange back and forth. The consultant wapangalifa funso lina kwa inuyo kuti mwina mungafotokozeso ndinuyo ndiye kupatula mafunso anafunsa ma members mwina funso lokhuzana ndi umwini wa malo timafuna kuti mungoliyankhira limodzi ziko. Through you, Chair. Invoice idabwera adi ya 10 million. Nditso ndambo dzifusa nekha kuti kwadino ira zinthu za kunyumba kapena zothandiza dziko la Malawi. Mozambique ananira anadavita. Na fotokoza kuti if you want to invest tikupatsani malo ya ulele 5 years no msonkho chichonse chimene mungagule ni 5 years duty free. So kuno malo ni famu yanga imene idayidwa nditulizi koma naita misplace ma pepala yake nafunafuna yanisowa tsunopeza nisowa koma didi inacho kumbuntima kuti idaperekedwa nthawi iyo ndiye tsopano muno mwake 10 million waja ndiye imene mali kodi oloita support kapena tiyotseko capital imene tifuna kugwira ntchito ipite kuboma pachifukwa chimene chifukwa chake ndambokhala phe ndiye nitaona kuti sizingayende nitapandupeka 10 million ndimo mmene ndaperekera 10 million iyo chifukwa chake nthawi idadalika chifukwa ni masinkhasinkha zoti inodziwa kuti inochita ntchito ya kunyumba kapena yothandiza dziko. Kumbali ya chifukwa chimenecho chifukwa chache ngakhale pano pasi kuti ndini mphamvu yeneyene yoti nikhozunena kuti Nkobwino University Malawi mofanana ni mmene zinthu zilili pa ground. So pachifukwa chimenecho pena nukhala maganizo kuti pena ndikaita invest kunja kuti our environment is not conducive ifwa ngati tufuna chitukuko chitika mu Malawi ndoti panafunika tonse tikadagwirizana kuti zichitika chifukwa wanu zithandiza kuchepesa ndalama zimene timaononga ngati boma upita kunja mwakagula fereleza. 2 fereleza kuti azifika mdziko pa nthawi yake imene alima maifunira. 3 ndoti itaso create ma jobs amene anthu pali pano salugwira. 4 ndoti anthu aja azipereka so misonkho kuboma. So munthu amene afuna kubwera sa solution yanthu imeneyo ndiye ampatsa so misonkhoso ndiye boma lufuna kapena silufuna. So zinthu zimenezo zimene zinanigwetsa kapena zizunigwetsa mphwayi nonilangisa nthawi monga amene nthawi yatalikiramo. Pachifukwa chimenechi ngati zonse zidakhala kuti waboma afuna kuti lipange ndoti zitenga kotsi pano nthawi pang'ono ifatsano pafuna kuti liyambe wodesa zinthu zofunikira zimene zithandize kuti tipange fereleza. Ifo panali pavuta kuti tiwodese zinthu zofunikira pamene kuboma kwadali mafunso kotero kuti zikhozochitika chaka chino koma mochedwa ngati zitakhala kuti boma afuna. Yankha mafunso onse ya ngani ya malo anayiyankhula kuti ni malo awe. Okay, so we've got a supplementary question here, and then can I first take the 2 questions that were left out? I already recognized them. So after those 2 questions, then we'll take the supplementary questions. And yes, so I'll start with Rumpi West, then Mwanza Central, then Nkarabe there, and then we'll take the supplementary questions in that order, please.
choyamba chair ndithokoze kuti ma co-chairs nonse mwayesesa kuti atolankhani owonjezera pa parliament ayambe kuoneka chifukwa ndi madabwa kuti pamene dandaulo limayamba kumveka atolankhani ambiri anali ndi chidwi yopereka nkhani ya vuto, koma lero tufuna opeza yankho atolankhani samapezeka. Ndeli madabwa kuti kodi vuto afunabe kuti tizifika ndi nthawi yoti Napoleon Zombe abwera komanso ena abwera komanso aphungu alipo kuti tipeze yankho chifukwa m'Malawi afuna fetereza. Chifukwa chake tapempha kuti tiyankhule mchiyankhulo choti wina aliyense amve. Zikomo kwambiri chifukwa choti thandiza kuti atolankhani ayambe kupezeka. Komanso ena kumene abisala kwa abwere. Funso langa loyamba ndifuna ndipite nalo kwa consultant. Company inayamba mu 2025 ndipo muzithuzi zimene tikuona kuti inamangidwa kale chilichonse zambiri zoti zili kale pamalo. Mukuona kwanu kuchoka mu February kuzafika mu July 2025, June 2025, mukuona kuchedwako kutha kukhala kuti kunali invisible hand imene imachedwesa zinthu kuseriko kuchosa kupyolera pa nkhani yosapereka ndalama mwa msanga. Yachiwiri pakali pano investor akudandaula kuti akuona ngati kuti misonkho yoti iwowa achite ndi ambiri. Pa 10 million imene anapereka kwa salaso ndalama ina imene itha kuperekedwa akavomerezedwa kuti ayambe. Kwa Bambo Zombe ndikuyamikireni, kamaona mmene mudayambira ambiri tikulimbikisidwa kuti nafeso titha kuzafika pamene mulipo. Komano nkhawa zanu zimene muli nazo ngati patafuna thandizo mukufuna mutathandizidwa bwanji kuti zinthu ziyende mwa msanga, chifukwa zina zimene mwadandaula zili m'malamulo a dziko lino amene akuyendesa mabungwe osiyanasiyana, kaya ndi aku auction, kaya nza chipatala, kaya ndi amepawa. Mufuna mutathandizidwa bwanji mwa msanga kuti chidwi chanu chipitirirebe. Ziko Manza Central. Zikomo kwambiri a chair ndi a co-chair. Mafunso ambiri afunsidwa kale, komano ndimafuna ndingo pambali pokuti abweretsa ma documents because ndimafuna ndipemphe chair kuti makalata onse amene akhala akuyankhulana a consultant ndi MIPA atabweranso tiaone ndiye tidziona kuti kodi iwo analemba chani, MIPA ayankha chani, ma issues amene amapangidwa reziwo ndotani, zimene zozo tizione cholinga kuti ifeso tikhale ndi chithunzithunzi chionena kuti kodi chilipo china chake chimene mwina tikuyenera kuti tipeze chomwe chikuchitika, chifukwa mmene ayankhulira investor mwina akozokhala kuti si investor oyamba ndi omaliza kukhala frustrated, ikozokhala kuti mwina mu system muliso ena amene so akhala frustrated chifukwa cha zochitika, ndeti tikhoza kuyamba kuonera pa correspondence yawo mmene akhala ikuchitikira. Komano chimene ndimafuna ndifunse makamaka consultant nchionena kuti mukuyankhula kwanu mwanena kuti amakupatsani zinthu zokuti mukonze. Ndimafuna ndidziwe kuti kodi kukonza kumene ndi nkhani ya zolemba zokha kapenanso zochita pamalo pamene pali factory. Komanso kungofuna kukhala ndi chidwi kuti kodi mmene imayambidwa kumangidwa factory nkuti nangasino nda consultant munapatsa advice investor ndinu kuti mutha kuyamba kumanga factory, and ngati munapatsa advice imene yoyo ndinuyo munali kuti mwakhutitsidwa kuti zonse zimene mayenera kuchita mwapanga. Ndiye ineyo ndimaganiza kuti ndifunse motero, komano ma documents amene wawa atithandizira kwambiri chair kuti mwinano tidziwe kuti kodi pamene pali vuto lenileni ndipati kuti ma investors
asamakhale frustrated mdziko muno. Zikomo chair. Zikomo ndi ababa ndikutenga mafunso. Oh, yes, there is one more question there from Kadabe, and then I'll take the supplementary questions. Thank you. Zikomo kwambiri chair and co-chairs. Ine funso langa lipita kwa Dr. Zombe. Pa preamble yawo poyambirira anena kuti iwo akhala kugwira ntchito za charity kapena za chifundo kwa anthu. Koma anapitirira maganizo awo kuti athandiza Malawi potengera kuti dziko la Malawi limadalira kwambiri ulimi. Ndiye funso langa likhala kuti fertilizer ameneyo mmene mumamuganizira inuyo popeza kuti fertilizer panopo akudula kwambiri pepani chichiwa chandivotako. It's so expensive kuti Malawi ambiri amalephera kumufikira kapena kuti amugule. Ndichifukwa tikuona kuti boma limapanga fertilizer kwa subsidy amenenso nthawi zina amavuta kuti alimi ampeze malingana ndi mmene zimakhalira za transportation weather conditions. Sipano ndinene kuti pama packages anu kodi Malawi ovutikira amene inuyo ndithu amene akupangisani kuti mwaganizire kodi mapaki anu mapaks anu kapena mathumba anu kodi akhoza kuzafikira ngakhala amene ali ndi kobiri lapang'ono chifukwa panopo alimi ambiri amapezeka kuti akagula fertilizer woyezesa amene nthawi zina sakwanira komanso salishuwa kuti kodi fertilizer amene akugula ndi woyenera. Nanga inuyo pa mapackages anu popeza mukuganizira Malawi kuti afikiridwe ndi ulimi inu mwaganizira bwanji. Komanso ndimati ndifunse kuti kodi muli ndi ma partners in this project kuti inu mukapanga fertilizer kodi amene azathandizire kuti fertilizer akafike kunkhata mbi kuchanga ntole ukutali kuchitipa kodi inu mudzapanga bwanji. Lastly, project iliyonse imakhala ndi risk imodzi imene imachulidwa kawiri ma proposals ndi ya opposition in the surrounding areas. Ndiye apa pachudwa nkhani ya malo kodi inuyo mmene mwayambira ntchito imene mwina mwapezekako ndi opposition ya anthu ozengezana nawo, is that proper chichewa, oyandikana nawo kuti kapena ena kamphekesera ndithu mwina akuoneka kuti iwowo they are not in favor kapena sakugwirizana nazo zimene mufuna kupanga. Nthawi zina pamakhala zifukwa, nthawi zina mungokhala basi poor attitude or poor mindset mwina kapena mwakumanapo nazo zimene zizi chifukwa kwa ine ndiona ngati nzofunikira kuti chitukuko chikayendera ndi kuti ma issues ngati amene wawa project risks aina kuti munthu apange address pa anthu amene mwina sakumvesesa chimene mukufuna kupanga inuyo mdera limenelo. Zikomo chair. Thank you, Honorable. Mafunso ayankidwe ndeti malizitse ndi ma supplementary acha pepani mafunso acha achuluka. Moga mafunsa tentichepetseko chifukwa kuti tikuchulusa kamba nkhani nde olotsatira funso lakho zodaya kosaona kuti funso kweni ndiliti. Ndeti tamachepetsa mafunso athu kuti amene akuti yankhawo ate utola mutu weni wa funso limene tikulifuna. Komanso tisunge nthawi chifukwa kuti stakeholder wathu wina ali pafupi so kuti alowe. Zikomo. Ngati silipita kutali kwambiri fonsani. Thank you very much, Chair. Firstly, I want to join Mwanza, is it Mwanza Central, for asking documents which have been changing hands between the consultant, MEPA and other stakeholders. Ndinene kuti mukufotokoza kwawo kwa a consultant anena kuti iwo watapereka report anayankhidwa nkuzidwa kuti akhonze izi zimene azitchula, then anakhonza nkuperekaso report nkuzidwaso kuti mukhonze izi. My question is, kodi zimene amakuuzani kuti mukhonze kachiwirika ndi zinthu zoti poyambirirapo zina anakuuzani ndiye simunakhonze kapena zinali zinthu zokuti zinabwera mwatsopano kuti poyambapo sanakuuzeni chifukwa munafotokoza kuti anakuuzani kuti mufotokozeza waste management. Inuyo ndithu report limene munkapereka poyambapo simudafotokoze ndithu za waste management kapena awawa ndantopola chaba mangofuna kuti muzingofotokoza. Zikomo kwambiri Chair. Zikomo.
tabwino malizitsani. Thank you very much, Chair. Ndimangofuna kuti ningomva clarification pina kama mafunso enawo akhoza kungophatikiza limodzi. Mr. Napoleon aonesa kuti ayankha mofoka kumapeto kuja mwana kuti malingana ndi nthawi fana zafunsidwa lenda kuti chilichonse chitakhala kuti chalinganizidwa chatheka. Are they able to proceed? Ali okonzeka kuti apitirize program yawo? Ndiye kumapeto kuja nazankha ndithu mosonza kuti afoka ndithu kuti bomalo litafuna sana pange clarify bwino. So my question again to the same point is, if titapanga push mbali zonse, are you able to proceed with this currently? Are you able to catch the target? Thank you very much. Zikomo ndikuloleni kuti akonzatani komanso Dr. Zombe kuti muyankhulepo pa mafunso amene akufunsana aphungu. Zikomo. Zikomo, Madam Chair and Co-Chair, Dr. members. Olemekeza kulumpi West anafusa mafusa awiri. Ilipita kutia kuti mwina ma delays amene mwina banali invisible hand. Tengere process imene endera kuchokera nthemene mwina report yapangidwa formally submit for technical review. Ndio kuti tukambaza mu March chaka chino 26 kufika lero. Sindikuona pakuti mwina pozokhala invisible hand mwina from based on the practice imene timagwira ntchito yathu nthawi ndi nthawi. Chifukwa report iyo even ma feedback imene abwera poyamba imene tatumizeyo inayo yapangidwa kale recommend kuti kupita ku board. So they found the report to be satisfactory. Komabe nangasi opanga review amaona based into a different angle ena pena mwina misadi mwina pena funa apa pakapa emphasize mwina section pa strengthen based on their technical expertise from their end. So ndikubya kuti mwina siningate upanga speculate kuti panali invisible hand based on the feedback. Additional fees to be paid kumepa 44% ati matira kumepa fees madalipia kwa na 10 million ndio kumweyo board akakumana kupanga approve report apeleka certificate ya Asia ikatewende kuti palibeso payment nayo simena kuzolipira kukuza ndi kumepa kapeta ngatanga pale kuti pali ma additional mwina license wakatengedwa kukuza ntina mwina kapena apa kuzopanga specify amepa kumokuza ndi process imene panga pano ya Asia statement madalipirayo yokwana palibeso kulipira sonda mainaso ikadusa report imene. Olemekezeka Mwanza Central upempha madocument ndipo madocument amenewa mwina tumaona kuti sinema zakuti achokere wife kapena achokere kumepa koma alipo ina kuti feedback imene yambayo chifukwa matumiza matrix imene matrix yomwe kuti document yakuti tapanga address motel so sezo zilipo timatumiza kumepa ndi kuti kozopanga so submit ku secretariat kuti anthu azione. Zochita ndizolemba kuti kapena mwina pali zina zoti zimene zichitika maoko report ya Asia imapanga propose ma measures ma mitigation measures ngati nkhani yokuza ndi mwina ma emissions kuti mwina muzalusa mpuya kuti akutoka anthu muzateza bwanji ogwira ntchito mwina muyike mwina anthu azapazo enelera ndi zochita zoti ayenera developers apange kapena ya mwina motokhoza yake foti pamene pali nkhani yokuza ndi fertilizers ma fire extinguishers ayikidwe ndi pali mwina waste management kuti apafunika pakeka treatment plant ngati kuzachokera madzi ochoka posepo mwina kuti ali contaminated ndi fertilizer kuti asanakafike ku environment kunja kwa factory ku apangidwe atengedwe kupangidwa treat zimene zinozofa zichitika maloko zimene report iyi makhala kuti ikunena tsopano ndi kuti akayipanga approve amayikapo ma conditions awo zinawo samepa ndi kuti develop amene akapeza mwina ma engineer athandize kupanga zina akumanga chinthucho kuna pamene akupanga proceed implementation ya project yawo. So kupata pazolembazo muzolemba monso makazo ayena kuti achite ndithu pamalopo mokhudza ndi zinthu zimene zikhuzokhazo tiziona ngachilengedwe kapena ziona ngamoyo ya anthu tamakhala ma mitigation measures zimene choncho.
munakamba kati kuti munapatsa advice yokhuza ndiko pitirira kapena ku construction ife simapeka advice yotero ifuna kuti malinga ndi malamulo amepa to proceed with project ndo zimatenga kuti mwina amepa apereke komanso mwina ndikupewa pali ma stakeholders enaso amene amatenga naso gawo pa nkhani imeneyi kuti mwina ena akapezeke onso mwina kapena permit kapena license so mwina kapena sanambe production zafuna so mwina katenge nde mwina ife sitingapereke advice ngati imeneyo chifukwa advice yo imene ichokere malinga ndi mamwe amene kuti aboma ndi amene anene kuti ayi pano mapanga izi panganiza kuti malinga ndi mbali yawo ya agency imeneyo kapena kuti ministry kandi tingote MDA tinecho kumene zimene zizokhuzidwa so ife kwathu nkungopereka advice pano ulangizi kuti ayi pano tembeni report panafunga zakuti timalize titere akayipanga approve zinazo zimakhala developer ndi zimene kwina kwena mmene opitaso kuti mwina ntchito izikhale kupitirira. I think mausamana kusa mkata besai ine kweni koma mwina akumangochi nafusa mafuso kuti nkhani za waste management mwina zimene zinatulukazo kapena mwina pane makumentena amene abwezedwaso ntayiona dzulo feedback imene abwera nkhani imene mwina yakingata abwezedwapo ndi nkhani okuzati malo faida abweraso koyamba ndidayiyankha koma be opanga review akufuna be kuti pakanakabe title deed ndi imeneyo ndimene ulangati abwera mobwereza nkhani za waste management izo tinazifotokoza amene tazifotokozeramo ndi ulangati akukhuzidwa fonse panabwereso kumene tinaliyonse imene ndaonera kukhuzana ndi nkhani za waste management pakali pano so imene abwerezapo ndi nkhani yokhuzana ndi title deed imene kuti ayipanga ayikambaso kuti ayinde mwanemena kuti apanga koma iya tikanakonda title deed iyo ikhalepo ndimene ngati abwezedwa mu kata yachiwiri ndiye mazinazo zaperekedwazo ndizochepa mpenanga kuti ndisiku limodzi likukati ntchito imene tayigwira kumalizitsa. Madam Chair ndakocheya mwina ndimene pamenepo zikomo mosunga nthawi Dr. mutiyankhirakonso mafunso otsalira aja kenako zatenga mafunso omaliza kuti timalizitse. Mwafuna ndi funso loyamba nukhulupirira investor amakhala ni capital imene amembekeza kuti ikuzikwanira upanga zimene aluganizazo ndetso pano mafizi ena akamabwera ndoti amatenga capital ija kuti investor alephere kumalizitsa ntchito ija chifukwa choti ndalama zapitako so zimene nikadaona ine wakakhala kuti tikufuna ma investors ayigwire ntchito kunali walola ma investors kuti tithandizane nawo koyambirira chifukwa ntchito iji ikakhazikika ndoti ndiye imene zipereka misonkho yopitirira ndalama imene lofuna yoyambirira ifo yoyambirira timati seed money ndetse pano seed money ija kuti kozala ntipayeka ali mafizi yake ndoti awaso waboma amene ali meba ndoti ali mafizi yawo ndoti kachoka pamenepa ndoti paliso mabunga mbirimbiri amene amafuna mafizi ndithu koma ntchito iji sadayambike ndetse pano momoti tikadati mwabweresa maganizo abwino tiyeni tithandizaneni ntchitoyi ndetse pano ntchito ija yoyenda ndoti sano mafizi aja nomalanda ndoti mafizi aja akuzolandidwa for life chifukwa kuti ntchito ija yoyenda koma sano ngati ilandidwa ku seed money ndoti sano mepo pamene pena pamayita ngati kuti sitipaona kuti pamathandiza kuti munthu woyamba kumene fo munthu akamayamba sikuti amakhala ndalama zokwanira koma mangokhala nayo ndalama mwina yoti ayambire ntchitoyo nditso pano funso lachiwiri limene linafunsidwa linali loti mmene tidayambira ntchitoyo poyamba tidakhala nawo maganizo ndoti tidaoda mashini ndiye mashini aja atabwera ndoti adabwera malole yopitirira 18 sono adabwera malole 18 ndoti warehouse yoti nkusungiramo ife tilibe sono peza tilibe tipanga bwanji ndiye pano ono wake wakuja odati pathaso madeti yonera kuti yoyambira deti yakuti fika tsiku lakuti masiku amene atakupatsani yoti covid store koma ngodzapita madeti awo ndoti mwene udzapereka extra charge kuti odzabwere iwo ndiye chifukwa yake poyamba daona kuti mpofunika kuti chifukwa yoti tilibe posungira pofunika choyambira mashini owazike okazika tite cover kuti anganyowe ni mvula
ncholinga chofuna kusamala mashiniwo. Ndiye tsopano mitengo ya fertilizer ya chofuna chathu kwenekwene nchonena kuti upita m'midzi vanthu panopa luso angakhale sopo komanso mofanana nimene zili panopa chakudya chavuta kale. So malo mwake ngati mitengo ilipo imene ilipo iyi ndotiyembekeza kuti chaka chamawa kukhala njala yoopsa chifukwa anthu sogula fertilizer. So chifukwa chimenecho chifukwa chake naona kuti ngati tidapanga fertilizer ndoti tikhoziona production cost. Ndiye production cost ija ndi imene ikhoziuza mtengo umene tikhozowauza vanthu. Koma maganizo athu nthawi zonse timagwira ntchito zachifundo kota kuti nakhale nigwira ntchito since 2001 kufika na lero sikuti ndimafuna malipiro koma ndimathandiza vanthu. Koma vanthu popeza nakhale niwathandiza zimene zothandiza kuti productivity ya vanthu itsike. Tsono kuti itsike ndiye kuti sipano kwabwino kuti tiwapatse zosowa zawo kuti vanthu aja opitilire kugwira ntchito mwamphamvu kuti iyo thandize kukweza malawi mabanja yawo komanso boma lizipeza pa misonkho. Ndiye distribution ya katunduyo ponesa kuti pakali panopa pali makampani angapo amene adanchita kale apology amene sipano yazizira chifukwa cha mayankho yakuboma amene ali maboma yonse malawi muno amene amafuna kuti azita distribute fertilizer kuti afike kwa anthu onse. Kota kuti makampaniwo they have expressed interest kuti akhoza kugawa kapena kuti kugulitsa dziko lonse. Koma tsopano peza zochedwa ndiye nangopanga njira ina yachidule imene nangofunsa tsano vanthu akumudzi kwathu kuti inu tibweretse ndalama pamodzi. Tikabweretsa ndalama pamodzi ndikuti tiwode kwamoda anthuwo kuti tikatero mukhozogula pa mitengo yotsikirapo siyana nimene ililipo. Ndiye pakali panopa ponesa kuti wamudzi wathu okha tiwoda amene anthu othandizika koma kwinako zitengera boma imene lizionere. Kumbali ya deralo mtapitako ngati akhozunena popeza munthu amakhani ndani koma anthu akwathu akhala ali behind me nthawi zonse. Koto kuti sabata yatha yapitayi basi nayitanitsa vanthu apakwathuwa kuti chimene chingakhalepo tiye tingosonkhanitsa ndalama popeza zikuchedwa tingoyitanitsa pa volume yayikulu kuti zikatero mwina mukhaleko ni chakudya. Koto kuti kwathuko vanthu adazilandira kwa basi kuti mwina within 2 weeks tikhala titaodetsa kuchokera kumene mapanga fertilizer kuti ukangugulako tiyaite distribute kaderako tikadadikirira izizi. Zikomo kwambiri. Titengeko supplementary question, then the co-chairs will come in and akakakomaliza utenga mafunso chifukwa takhalitsa. Ndiye mwina ma supplementary questions iwo ndiyambire Mwanza Central, kenako Mzimba North East, Nsanje Central, ndimalizira ndi Kasungu Central. Then the co-chairs will come in. Thank you. Chair, thank you very much. Dr. Zombe, ndakumvetserani bwino kwambiri and mukuoneka ndithu kuti muli frustrated. For the sake of this country, kuti tikuonze zinthu. Pambali pa fee ya 10 million. Alipo wina anachita demand ndalama kwa inu. Kuti ndipatseniko ndalama kuti izi ziyende mwansanga. Kuti mwina zikhozokhala zina zimene zakupangani frustrate kwambiri. Ifa mukamba za seed money, investment ya fertilizer ndi investment yayikulu kwambiri. And kuti igwedere obviously ndalama zake zaine okhala kuti sizingakhale zochepa. Alipo wina amene mwina amabwera kuseriko kumakupatsani pressure kuti mumpatse ndalama kuti project iteke. Ziko.
chilungamo chake nchoti palibe munthu aliyese amene adabwerapo kwathu nanena kuti izi ziyende mutipatsa ndalama zakuti, koma madirays amene alupangikawo ndi amene alupangitsa kuti mukwezako mawu pang'ono ya popeza zinthu zochedwa ndiye chifukwa chochedwa nthawi zonse pamene munthu uluyamba umakhala ni moro ndithu, koma nthawi ikamapita umapita kazizira kotero kuti chifukwa cha procedures zimene zotsatidwa vanthu ambiri poyamba nthu ngakhale mabanki anabwera yonse kunena kuti ndalama ife tinazo zoti ntchito imeneyi itheke. Ndithu pano ukamva pa wireless pa social media ndithu aliyese aluchokako kuti tsono mulumake ndikhulupirira nese zinthu zisizenezene pachifukwa chimenecho chifukwa chake neso mphamvu zopita kachepa ifo sinanga amene afuna kutithandiza agwetsedwe ulesi. Kuonjezerapo panopa panali kampani zina zimene zinadzipereka zakunja zimene maganiza kuti malo material kutsogolo kuno akhoza matipatsa nkumadzalipira ndalama pambuyo chito itakhazikika. Koma tsopano madeti amene timagwizana nawo nizochitika aliona ngati kuti silili serious. Tsono peza aliona kuti silili serious ndiye tsano zimenezo zipita ka chigwetsulesi kuti tsono mulumake poti gona ninu wake nyumba ndiye tsopano ngati ninu wake nyumba akuti bwanja apa momoti ife ngati Malawi tonse tikadana kuti tithandizane ma issues amene awireseto cholinga kuti ntchito iyambike kuti anthu athandizike, koma instead yotenga zapeso ngati personal kuti angayapa zinthu zine zatosefe fertilizer akakhalapo ndoti magogo athu opwathu ena wonse amene dasiya kumudzi ni thandizo lawo. So now kokha kuti lolephera kugula machine ni zina zinali njira ina, koma tsano popeza ma issues ali kubomako ndiye chifukwa ene kuti imene boma likozere ife tingutsata zomwezo. Mzimba Northeast. Thank you very much, Chair. A consultant nakamba nkani, sorry I've got a terrible cold. Nkani ma title deed kuti aibwerensa kawiri. Kodi inyo manena kuti mwapangapo ma project ena angapo 4 or 5. Title deed, is it a must or is something that mungate kugwirizana nawo kuti with time munthu apanga process title deed ikapangiwa host factory ikugwira ntchito chifana kasaba mwana kuti chicha achibwerenzanso ngati chimene chukhanga chikubwerera mbuyo nkhani ya title deed. So manena kuti simunathe kuwapanga kwafotokozera kuti ndi chinthu choti mwina kapena sikudzoti ma requirements a MEPA ndiwotani pa nkhani ya title deed in terms of it being available. But is it not something that can be discussed or waived kuti at least mwina factory ikuyenda whilst process ya mapepa ya title deed akupangidwa? Nsanje Central. Thank you, co-chairs. Mafuna ndifuse Dr. Zombe. Poyamba, chair mndulole kuti naneso ndathokoze kwambiri kuti ni Malawi mmodzi amene mmapanga inspire Amalawi ena for ndrama zanu mmazipanga invest Malawi mnomo. Pachifukwa chimenecho ambiri amayamika kuti tili ni munthu amene akukonda dziko lake. Koma funso langa ndilakuti mina yankhulira nzanga kuti mwakhala mukupanga invest kumbuyo konseku. And kumbuyo konseku ndikuti kuti mwakhala mukupangidwa charge ma fees amene mwakhala mukulipira. Koma papa mkuoneka kuti muli okhumudwa. Then mafuna ndifunse kuti kodi kumbuyo palibepo nthawi imene munakumanapo ndi akuluakulu aboma kwafotokozera kuti mwina tutatiganizirani ngati maloko investors mafizi ngati awawa mwina mwachose mnamba mwafotokozerapo wina aliyese kandi PS kandi director kandi andale kuti tidziwe kuti kodi mutafotokozera na chitabu chani ngati sana chilipo chilichonse mutifotokozera. Koma funso langa lomaliza co-chairs mafuna ndidziwe kuti kodi koyambirira kuno muliso ndi ma investors ena amene mwagwirizana nawo amene mukuyenda nawo limodzi kapena ndokhawa amene mwakambirana nawo kuti mwina mukati mwapanga mukuyamba production akhoza kupasani katundu pa ngongole koma panopa investment mumapanga kale mwina pali ena amene anagwirani dzanja kuti mukhalire limodzi mwina mukhoza kutifotokozerako ziko.
nde muyankhiretu consultant pabwera funso limene labwera kwa inu komanso adzombe pabwera funso limene labwera kwa inuyo nde mutiyankha mafunso awiri amenewo. Ziko Madam Chair and the whole committee. Ulemeza kumzimba Northeast afusa title deed. Ndipo ndizoona kuti itabwera comment imene kuyambirira tinayinoti so no title deed yo kuti yambo ipanga sikuti ingatheke tsiku limodzi wiki imodzi. It's a process that can take time. Nangasezi maenda mu office mosiyana panga apply vita asave akaone malo ndesingakhe ntchito tsiku limodzi koma masiku awiri yayi. Ndiye tinanena kuti a developer ali committed chifukwa imene ani amalo aipanga formalize and title deed aipanga process. Koma amene abwera comment pano kuona kuti akuifunisisa be title deed yo nene mandena sonachita kuti so ndikuti title deed otati oli mtalimanja apita ku lanzi akambe akapange apply kuzotuka mawa akapenda kuzotuka before 24th of July. We being realistic, so nimeona ngati peda kuyambako it was more feasible, it made sense kuti akwena president hawi yoti apange formalize and apply for the title deed. Komaso ngati pazafuta kuti akumaipata kuti okay ikatha 6 months mulipase proof kuti munapeza title deed that can happen. So nchifake naso nozizimukita kwa comment kuti title deed ukhangali luma kwambiri bwanji pamene pa ilimotani. So ndikula kuti mene yomwe nazathu akumaipa ati yankha mwe mwana nawo kuti nkhani imene process ya title deed ingateke within 2 weeks or a month. Chifukwa ineyo ndibwanawo ndimona ngati muna imene Africa bika nthawi kuti process imene iteke. Koma atakhala kuti iwo mwina ndayi pitikapitizani nkhaniyo koma ife muna ikatha 6 months mulipase proof mwapanga process title deed ndikuona ngati that would be more reasonable in my view. Madam Chair, yanke motero zikomo. Mwina just a quick one asanabwere bwana Dzombe kuzayankhula. Right Honorable pofusa nafunsa kuti is it a must much as we know kuti tifunsa amepa kuti atiyankhe. Inuyo muli ndi history imene mwapangirako ama company muti iyi ndi ya number 4 nkhani ya title deed. Is it a must, is it mandatory that company ikamapasidwa dzikalata zotsimikiza kuti yavomerezedwa ikuyeneka kukhala ndi ma title deed a malo amene akuika factory? Inuyo kutengera knowledge yomwe muli nayo pa ntchito zimene mwagwira ifika mwanena kuti muli ndi history ya kuti mwakhazikisako ma factory ena zimayenda bwanji pa nkhani ya title deed? Zikomo Madam Chair. Ndiyanka mote kuti malinga ndi malamulo Lands Act amafuna kuti munthu malo akhadi registered koma requirement kuti machito kha specific from maybe even in the terms of reference kuti make sure title deed kha pamalo kha title deed zimene zonse zinazote kwenikweni. Ma project ambuyomu amakhala munati machitika mwayi kuti title deed ilipo kale ndiye timapereka. Koma pakhala ma project ena kuti mwina proof yoti malo anagulidwa pana asainira mwina mfumu anasainira tiye anasainira imakhala ngati basis law patali pa agreement yoti malo agulidwa ndiye kapena malo agulisidwa. Koma kuti tine kuti ndi mandatory mwina ndikhawo okhawo osatsimikiza kuti kukhala mandatory ifuna kuti ma project ena mbuyomu timatumiza land acquisition agreement imene ogulisa ndogula ayika imapanga suffice. Koma pena ndona ngati maulendo uno panga be insist pazikhala title deed ndiye mwina opanga review mwina the emphasizing on that. Koma ma terms of reference simakhala kuti achipangidwa specify kuti mutipasa title deed akuzonena mali yawo kuti chani zinakuzonena kumaifa title deed sinaonepo kuti that has been highlighted ndithu kwambiri.
chabwino mwachidule you have not known it to be mandatory. So mwina mu ntchito zina zomwe mwagwirako kungogwirisa ntchito makalata ongovomerezana pakati pa mafumu okuti agulisana malo, mutitumizireko ku secretariat mwina examples za ma projects ena amene munapanga amene simunagwirise ntchito ma title deed koma ntchitoyo inayenda ndithu opanda ma title deed. So if you've got mu history mwanu kuti munapangako titumizireni zinthuzo, tingakonde kuti mutatitumizira mwansanga ku secretariat kuti tikhale ndi reference. Zikomo kwambiri. Bwana Dzombe, ndi nthawi yoti muyankhe funso la knowledge. Palibe amene ndamfotokozerapo kuti mafiziwa mtalichotsera, komabe pali zinthu ziwiri zina za personal nimalipira misonkho iliyonse imene amaniuza. Koma tsopano apa I was looking at ni vuto limene anthu akumidzi olukumana nalo. Ndiye tsopano ine nufuna kupeza solution yothandiza anthu akumidziwo. Ndiye tsopano why should I be paying mafizi yoti nithandize anthu akumidzi kuti ochoke mmavuto? Why can't the government help to contribute kuti popeza anthu doludusa mmavuto awo munthu amene tinthandize? So zimenezo ndi zimene zinanikhuza kwambiri. Koma mafizi ena amene amaniuza asinanga zimakhala zinthu zakunyumba kwanga. Tsono zikakhala zinthu zakunyumba kwanga nimadziwa kuti izizi nzaine nini wakunyumba kwanga zimene zili bwino. Koma izizi ni zinthu zimene nimaona kuti if we need to develop the backbone of our economy ni ulimi. Tsono ulimiyo ma challenge yake na amenewa ndipo ine nakhala nili mulimi kuyambira 2000 atiti kuyambira 1979 kufika na panopa nakhala nichita ntchito ya ulimi. Ndiye kwa ine niona kuti popanda fertilizer ulimi lwalepera. So nchifukwa chake naona kuti iwe ufuna kupeza solution yoti anthu athandizike. Ndiye tsopano tizipeka mafizi. Ndiye maliona kuti ankhopiria iboma li serious koma serious kwenekwene. Zikomo kwambiri. Ndiye kumbali ya nafunside kuti wadi pali ma investors ena amene akuthandizira kuti ntchito iyende. Of course nili ngongole zambiri mumabanki. Kotero kuti ngongolezo ni ndalama zimene zanithandiza kuti ntchito iyambike kufika kumene idafika. Koma anthu otaona effort imene ninapanga mpamene sipano lubwera kuti tikhoza kuthandiza kuti ntchito izipita patsogolo. Zikomo kwambiri. Chifukwa cha nthawi mafunso ena omwe natita asunga kale kuti makocheyas amalizitse abwerapo. Kasungu Central please. Zikomo kwambiri chair kuti ngakhale nthawi yoyatha komabe mwatipatsa mpata kuti tifunseko mafunso. Ndikhala mwachidule kwambiri. Oyambirira bwana consultant mukakhala pasi kufika tsiku la lero mumakhulupirira kuti bwana wa munathandiza mokwanira, chifukwa mukamba kwanu mwanena kuti ma project oterewa munapangako kwa iwowa isi yoyamba. Ndili ndi chikhulupiriro kuti mafizi waso kaya kumepa kaya kuti analipiridwako mbuyomo. Ulendo uno tikuona kuti nthawi yatayika chifukwa kuti bwana wa maunguza mukukamba kwawo kuti kodi ndilipire 10 miliyoni kapenayi, pamene mbuyomo analipirako zimenezi. Komanso bwana Dzombe zimenezi ndikukhulupirira munalipirako mbuyomo. Ulendo uno chinavuta kuti mulipire kunali kuchuluka kwa ndalamazi kapena panaliso nkhani ina. Ngakhale tikuzindikira kuti mufuna kuthandiza dziko ndipo fertilizer ndofunikira, ndipo amalawi athu kugwirizana nani kunena kuti mwatiunikira ndi kuchallenge kuti policy yathu pa ma investors, local investor si kumusamala ikumponya paliponse. Zimenezo ndizoona policy yenena tikonze. Koma kukhala pa nkhani imene timagwira apapayi chimene chachedwetsa china nkusalipira kwa fees imene. Nkhani ina ndi akulanzi kumene kuli title deed. Kodi mutapita ku office akulanzi
nkukanena kuti tinapanga kulizi malowa mbuyomu boma kudzera kulanzi lalephera kufufuza ndi kusakatula title deed imeneyi. Mutapita kumeneko anakuthandizani motani? Tiziti kampani iyi ndi yokhayo imene alephera kuyithandiza pa nkhani ya title deed moti m'Malawi muno mulibe ena aliwonse amene anayamba ku business title deed asanamalize? Co-chair, zikomo kwambiri. Thank you so much. Nde mwina tingophatikiza ndi mafunso ama chairs and then we wind up on our investor and consultant. Co-chairs, I give the floor to you so that you engage the consultant and the investor. Thank you. Thank you very much, Co-Chair. Allow me, if possible, Kuti Service Ontawe, if I could just engage them directly. I will begin the Bwana Dzombe building on Kasungu Central. Ntawi imene mapanga develop my terms of reference a consultant wathuwe. Ndimafuna ndidziwe mudapanga ndinuyo ngati kampani kapena zinaenda bwanji? Opeza poyamba baja ana fotokoza soma ujeni ena koma popeza kampani yoni yanga ndene kamajira nimuita ngati kampani kapena songati munthu. Nafusidwa za mafizi kuti yena nimalipira iyi nachedwa bwanji. Nalipira ndalama kuboma over 500 million kwaja imene ndafuna kukoza international bus terminal kuvyolera ma departments yake ni amapulani ndi zina zotere mpaka ndafika napo kumudwa ndanguleka project ya international bus terminal mofanana ni fundo zimene zimachokera kubomako. Ndiye lero kuona kuti zuyambiraso zomwezo ndiye chifukwa I think I'm in a wrong place. Kunoku chituko nkhope nchosafunika. Kotero kuti anthu amene boma likhozikondwera nawo na amene ngokhala kumudzi. Koma amene akuli mtima woti atenge Malawi to a certain level. Ndesa nthawi yake sadakwane. Zimenezo ndiye zimene zidaniyambitsa kuniyambufoka. Kotero kuti nalipirapo ndalama koma zambiri. Mofana ni mmene ma procedures amaendera ubomako. So nchifukwa mwana kuti munthu ndiye amene alugona ninjala. Tsono kugona ninjala kuti iwe tikuthandize chakudya. Kuti afuna kuthandiza chakudya uyambochita izi. Ndipo munthu ali njaladi kapena is just joking. So before chimene mene fundozo zikamabwera chakuboma. Kwa munthu amene afuna athandize bomalo. Ndiye mpamene maona kuti apapo nkhupya as a country maybe sidafike pa nthawi yofuna chitukuko. So zina zonse zimene tingathu panga basi sinangane boma. Ndiye boma loti lifuna kuthandiza munthu kuti achite ntchitoyo kapena asi lizingujonga kuti chitukuko chichitike tachita nizi basi ngumangu majonga kapena tigwira ntchito limodzi kuti dziko lathu lisinthe. Zikomo kwambiri Bwana Dzombe, ndimafuna kubwerezaso funso langa kuti ma terms of reference omulembera ntchito consultant yemwe amapanga Asia report mudalembera limodzi ndiyeyo kapena mudalemba ndi kumpasa kuti adziwe kuti ntchito yanga ndiyambira apa kulekera apa? Opeza munthu akagula galimoto chimene amachita amayipatsa driver kuti aziyendetsa. Ndiye ndayambitsa ntchitoyo koma ndapatsa consultant kuti azitsatira chifukwa ndiwo amadziwa amene amayendetsera. Zikomo kwambiri. Mokuti ndiye kuti mfundo yokuti pakazatuluka ma invoice kuchokera kumepa kapena kwina kulikonse mutazalipire ndinu, ndiye kuti si mfundo yomwe munapanga generate inu koma ndi consultant iyo popeza ndi amene amadziwa ntchito.
Visa galimoto ngakhe driver aliyendetsa ikonongeka amauzano wake. Zikomo kwambiri. Kupatulako amateksi amene ndikukhulupirira kuti munayamba kugwira nawo ntchito mkatikati. Kodi pali wina aliyense yemwe anakuthandizani kudziwa kuti pazafunika materials yawa, pazafunika ichi ndicho kuti ntchito yonse itheke, pazafunika mabungwe yawa kuti ntchito izatheke? Alipo wina? Potova mimba sakuti tsegulire. Zikomo kwambiri co-chairs. Let me turn to the consultant. Bwana Matengule, there is a similar question. Fundo yokuti atazalipire ma invoices ndi abwanawa imeneyi kodi adalemba iwowa muda wadziwisa kumayambiriro kapena aidziwa mkatikati? Zipo makocha ndesinza kuti munapopeza mafunso ndi akasungu central kuti kapena ndi yankho yetu ndachitanga ulendo wina. You could. Okay, so with that, yeah, nkhani ya munaso ndingoniza nkhani ya ma terms of reference out bangira engage. As I said, the ntchito number 5 peta kalugera nayo, so mwina uzo ameti magwiri atime process makalira muna ifokesi sina vuta kweni ma terms and reference na ntchito eneniyo nde aonde pa amapanga ndi amepa atikabiza project brief. But other than the contractual issues, okay, mezi yojuka banji is also the tunapangia remotes ndi now based on other previous projects. Kani ama invoices yo for social jilendo auzaji ikabwera malipole na follow sewa magalipira ndiye sina sori ya jilendo yaya manzoti ikabwera invoice yo tatumizira agalipira because dimera kasopagira ma project na follow seminari mbuyo. Ndiye kuti inalengeta chilendo kweni nkhani imene akasungu central anafisa kuti mmene mukuonera mwathandiza mwakwanira bwino ndikupya kuti ndifake mwina swana kupanga engage kuti dzathandiza ntchito imeneyi po zine kuti mwina timathandiza bwino ntchito zimene takwakira mbuyomu koma kuti nthawi zina zimakha out of our control. Ife tikapanga submit report kumepa kutapange schedule meeting yopanga review if estima can influence neli yose kakuta kumana mwina after 2 weeks or after a month or 3 months if etibe control timangudikira kwa ife mpaka nthawi kumaneyo tifama na usali maprocess awo amene akumepa mwina after course amene amapangira ma meeting awo kuti apange review ma report ndiye nthawi ika madusa akadandaula mwina developer ndeti makhoza kwa ulembera mepa wafuso kuti zili pa ndamadusa yayi meeting hiyo tipanga schedule move amalizaksi koma nthawi zambiri timakhati tibe influence on when they meet or when the board will meet to discuss or deliberate our submissions. Mwina ndiyanke motero mzikomo chair. Chair, I think let me yield to co-chair. Zikongwambiri co-chair. Ine bwana Zombe ndibwere kwa inu ndipo ndifuna ndigwire mawu awiri. Oyamba mwayankhula kuti ntchito iyi njatonse yofuna achiwiri ndonena kuti mwanena kuti ntchito iyi njofuna kuthandiza anthu akumudzi. Mwabwereza kwambiri mawu amenewo. Ndimafuna kuti mutisimikizire kapena mutati tambasulira kunena kuti kuchoka 2025 kuzafika lero kupatula awa a Maltex mwalandirapo thandizo lililonse kuchokera ku mabungwe ya boma kapena boma limene lakhala likubwerapo kuza kuthandizirani kunena kuti chinthu ichi ndi chatonse mufuna muthandiza Amalawi? Mwalandirapo thandizo lililonse kuchokera ku boma directly kuti tifuna tikuthandizeni pa ichi, tikuiona vision yanu mufuna muthandiza Amalawi? Boma mwaonapo chidwi chiliyonse cha boma pa nkhani imeneyi? Nkubira thandizo lake nkumunguma ita point finger kuti apo koma sati kuthandiza kuti ntchito iyende. Kusonyeza kuti boma limene likufuna kuthandizidwalo
ndi anthu ake silinaonesepo chidwi siyoncho. Onetsa kuti mwina soludziwa zinochita pena. Chair zikomo kwambiri. Specifically bwana Dzombe mwina ndikuziwa kuti mukukonda kuti yankha mu mawu kuti tiwalingalire koma pongofuna kukhala very straightforward kuti tipeze yankho lenileni. Pa nkhani yomwe yavuta kwambiri kuoneka ina mwa izo ndi nkhani ya malo. Kodi mukulandira thandizo lililonse kuti malo apangidwe regularize popezana ndi kuti pali vuto pakali panopa? Nanenakale kuti ngati thandizo lilipo longo ndifunsa mafunso koma asati kuti apa pali vuto tiye tithandizane kuti zinthu zipite patsogolo zimene ndesinolandilepo. Malo nafotokoza poyamba pomwe kuti malo amenewo from 1971 mpano fika lero adayesedwa adali ya 26 hectares nthawi imeneyo ndi amenene numangapo fakira leyo kotero kuti ni malo yoti ni anga basi mofanana ni mapepala osana dalembedwa koma ndinafotokoza poyamba paja kuti mapepala awo ndaita misipulesi nthawi imene ndimachoka kumadisi kubwera muno mtawuni sinodziwa kuti ndayika kuti mapepala awo chifukwa chake ndali ndi confidence kuti popeza maloni yanga ndoti ntchito yena ikhalepo koma popeza ntchito iliyonse imakumana nzokhoma basi tilole kuti zitero. Zikomo kwambiri Dr. Dzombe ukukuti upita kumapeto kwa kuchedza nanu. Yes, what's not in order? I wanted to submit kuti mwina ngati committee ingathe kuona pa nthawi ina stakeholder wina akuransi mwina tizakumane nawo kuti atha kufukula pamene pali katundu afuwa ena kuti ali ndi backup kuti tiathandizire nkhani iyithe mmene ndimaganizira. Point of order, Chair. Chair, point of order. Yes. Chair, ndinafunsa Dr. Dzombe kuti pambali pa 10 million paliso ndalama zina zake zimene mwina apereka. Ndi akukamba ano anazatulutsa figure ya 500 million imene anapereka on a different project of course. Komano ndimaona ngati kuti sinkhani yoti tingangoyi CII chifukwa tikufuna kutsatira zinthu mene zikuchitikira mdziko muno. Ndiye mafuna kuti ngakhale simba limodzi yayi atana ndi project ina anapereka 500 million kuboma. Mwina becheya mukana lola kuti atambasule kuti kodino atapereka project yo inachitika ngati sinachitike ndama yanabwezera because zikhoza kukhala zimene zikuchitikiranso anthu ena ambiri amene akukumana nazo zinthu ngati zimenezo. So ngakhale isali mbali imodzi ya zimene tikupanga koma ndiyofunikira because frustration yawo ikubweranso chifukwa cha zimenezo. Zikomo Chair. Thank you so much. Ndimapita kumeneko chifukwa anachulako za 500 million imene anapereka mbuyomo. Funso langa linali la msanga kwambiri pamene popo kuti kodi bwana Dzombe chinali chakachiti komanso project yomwe anena kuti inali ya International Bus Terminal inachitika mwachidule chabe. Sindikufuna kuti mufotokoze koma mungotiuza chinali chakachiti komanso ntchito imeneyo yayimira pati. International Bus Terminal nesabapita zaka over 7 now pamene zidachitikira. Kuti ndikambo gwira ntchito kumene nogwirako nchifukwa choti poyamba nauzidwa kuti development fees zofunika kulansi was it 200 million ine ndadzalipira
Ndiye ndiye adanena kuti chabwino pofunika mulembe mapulani. Ndiye mapulani aja ndakatenga $50,000 ndakatenga ku China kuti zinthu sinangazopita kasintha, ndiye ndafuna latest technology. Zitabwera kuno akuti zofunika zipite ku city, zidapita ku city. Ku Jordan charge a security fee that was something around 13 million in Daliville. Ndiye zidapita so kumepako zidakhalako masiku ake nkubwera zabwera ndedano zoti mapulani awawo nyaku China kuno ayi $50,000 yapita. Ndiye dafuna munthu wina kokuno ku Malawi. Ndiye kuno ku Malawi adati 100 million. Ine ndatenga 100 million nkupereka. Kupita kusita danoza kuti hayi zonse zili malo mukhoza kambapo. Ine ndatenga matractors nkuyamba kulambula. Pananguka 3 days kuti nimalize. Adabwera munthu wanjinga akabalasa. Ndayiwa kusite. Sikuti ine fee idabwera. Tsopano ni 25,000. Ndiye ufunika mkonjeze 25,000. Basi uchoka pamene pene ndangozisiya. Kotero kuti project imene idathira pamwepo. Ndiye athira pamwepo ndiye nakhala nichita zina komabe pokhala ni okhudzidwa ni mavuto amene anthu kumudzi kwathu oludutsamo ndiye pamene mara koma yokha popeza solution ya mavuto ya anthu akumudzi kwathu ni madera yonse akumidzi ndoti tipange imeneyi. Ndiye tanokuona kuti zambulo wasonjera yomwe yakaleyo ndiye nchifukwa kenata apapo chikakula patuka njira solimbirano. Zikomo kwambiri ndikuona ngati kuti mwina tikhalabe ndi nthawi yonena kuti ticheze nanobe chifukwa pakuone kuti padakali zambiri mmodzi ya nthawi imene mumayankhulapo munayankhulapo maonena kuti pakhala pakufusidwa mwina zina koma zimakhuza inu ndakunyumba kwanu ndiye mmaona kuti mupanga bwanji. Komano timafunitsitsa kuti chimene chichi titachitambasula chifukwa mukupitirirabe kuyankhula kunena kuti boma likafuna ndiye chimene nomwina Malawi chikuakhuza kumaonako ngati kuti boma likukutchingirani ndiye timayeneka kuti tidzukute pamenepopo. Komabe ndifuna nditangowafunsa akonzatanti mwansanga kunena kuti kuyambira pa nthawi imene anakuuza namepa kuti mulipire 10 million ndi experience imene muli nayo quickly munapanga convince modani chifukwa tinanga si client wanu wakhumudwa chifukwa cha history imene ali nayo mbuyo munapanga munatsimikizira motani kuti iyi ndi ndondomeko yake ndithu yoti alipire 10 million. Komanso mukuyankha that point komaliza ndimafuna ndidziwe communication yanu between May 2020 July 2025 to May 2026 kunali kuti basino kunangokhala blackout kuti inu ndi investor simukulumikiza naso kapena mumayankhulana ndikumalimbikitsana pamene amafika nopoti alipire mu May 2026. What prompted him to pay now pa myezi 9 imene inali idle? Zikomo kwambiri Madam Chair. Mwina kubwera fuso loya palo mwina ndingambira chiwiriro timalumikizana kuti ntchito zimagwirira komanso so chinakhanga pena so nchibale choncho ndiye akakhali maprogramu amandipira tabwera ticheze ndifuna zakuti so timakhabe tikulumikizana mafuna ndithuti alimbikiza awadhiza new gazetted fees zasintha zakwera mtengo poyamba timayipita ma 3 million pana akweza pato ma 10 million mwapeda ngasi anu akamaona mmene mwina budget yawo ili kuti akaitenga pati nde mwina boma kampolekezera kuti ayi nditekezera apa akakonzeka apanga komano it's also in our interest nangasi chito tikapanga mafuna tilipidwe ndekhaso kuchedwaso ili makaso na feso ndekuti kathukoso sikatuluka atumsanga pene ndemoti apaso na feso we are being impacted chifukwa makhala payment ndekutikira mwina mpaka na final approval
Yeah, so solution around kuti muna ma communication iwo yeah, I think between there and then ndakakata kuti timalumikizana be kwa ufusado kuti zibati hayi ndandikasaka bedama ikasaka so makabe mpena polekeza kumano mwina ndimene afokozeramo kuti hayi nausadaza ta mwina ndamina yakulira kumangana budget amuna chifaka adayima kuma ifeso ndimakhudzika chifukwa tikaona ndi necharge project iyo komanso timetagwiyaso mwina in the past nawo ntchito nafeso ndimakhudzika plus nafeso ndondamanso situluka yathu nanga tizidikirira mpaka na approve zaipaka amepa ndikhuzakana chimuna mcheya zikomo zikomo kwambiri mwina chifukwa cha nthawi tilekere pamenepo kuti anzathu amepa ticheze nawonso timve kuti tikuti chani koma ndikukhulupirira kunena kuti tikhala tikukufunaninso posachedwa apa kuti tione kuti kodi timasulabe bwanji ziwiri zitatu tikamvanso anzathu amepa komanso mwina ndi ma stakeholders ena amene tiyapange engage padakali mafunso ochuluka amene mwina apangisanso kunena kuti tikhale kuti kutsogolo kuti ukufunanibe inuyo akonzalandi komanso ainvestor athu mwina komalizira kwenikweni kodi process ya title deed munapanga kale application kulanzi kuti mwina tikhoza kupanganso follow up ndi anzathu alanzi kuti ili patipo process ya ma title deed. Nisa nkani yake ikhale kuti popeza zatero ndati mpafunika kuti kapena nyambothamanga monso mmene timathamanga ma 1979 pamene tidachitira nkani imeneyi. Can you come again please? Nonena kuti popeza tidachita ma 1979 pamene timachita mafamu nizina zofunikira ndiye nanena kuti chifukwa cha kuti malowo nonena kuti sinanga offer vulizi ndalandira DDO ndalandira koma tsopano nanena kuti popeza pochoka kuma DC kupita kunukhala idasokonekera komabe muna kuti ownership ya malo sinanga utaika kwa DD suthandiza kuti ownership yachoka. Chabwino ndiye kuti ifeyo ngati komiti mwina tikhoza kuthandizirapo kutsatira kwa anzathu akulanzi kuti tione kuti kodi akuyeneka kukhala nayo m'mafailo ndiye kuti atithandizire kuti tipeze ma title deeds anu amene munali nawo kale. Chifukwa cha chimenechi tikhozanso kunena kuti pamene tikunena kuti tikufunani nthawi ina ngati komiti tikhalanso ndi chidwi kuti tikafike kumalo amene mukufuna kuyika factory imeneyi ndi cholinga chonena kuti mwina zinthu ziwiri zitatu zimene mwina zili m'mafunso anthu zikathe kukayankhidwako. Tikuthokozeni kwambiri chifukwa chopezeka pamaso pa komiti ino mwasiya ntchito zanu zambiri zimene zikadatha kukupindulirani nkulolera kubwera kuzaonekera pamaso pa komiti. Tikathokoza ndi amepa komanso mabungwe ena aboma pa nkhani imeneyi tikukhulupirira kuti tikufunanisoni kuti tithokoza nanu masiku amene tingakonze kuti tiyende tibwere kumene mukufuna kuyika factory imeneyi kudziwisana parliament. Ndikufuneni zabwino zonse pamene mukubwerera zikomo kwambiri Dzombe komanso Mr. Robert ambuye akudalitseni zikomo. Zikomo Madam Chair and committee house. Zikomo. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.